tulen vasta vaattamaan Vlogmas päiv 2. Ja natuke värskem mina täna siin. Kuigi mul on no mascara era, mingi uus asi, aga mul on alati see probleem, et mul smartship ripsmedus ülemisse silmalaugude vastu ja ma olen lihtsalt over it. Ma olen proovinud nii palju erinevaid ripsmedusse. Ma ei viitsi enam, mulle meeldib see look, et nagu terve ülejäänud nägu meigitud, aga ilma ripsmedusseta siis. Ja kuhu me oleme suundumas siin laupäeval, kell saab 12 varsti, me oleme suundumas Koplisse, Baby Love poodi. Meil on, meid kutsuti sinna külla, mind sees, ja meil on Instagrami koostöö, aga te tulete ka kaasa meiega sinna, kes ei tea, mis on Baby Love pood või kus see asub, siis see asub nagu minu jaoks nii ideaalses kohas. Karjase saia kõrval. Ma olen varem ka seal käinud, täpselt sama moodi veetnud aega, et võtad mõnusa saiakese ja siis lähed lapsega Baby Love poodi, et seal on nii ilusad asjad ja ma tean, mu sõbranna Joana, nagu ta elab ise seal kandis rohkem, et tema teeb väga tihti seda minu mõelest Auroraga, et ta käib Baby Love'is ja Karjases, aga täna meie kord tuleb ikka aja. Nii et jah, sinna me oleme suundumas ja kes mind Instagramis jälgivad, need teavad, mis kam mul on olnud selle vlogmassiga. Oli hetk või nagu juba, ma olin täiesti kindel, et vlogmas on canceldatud minu jaoks see aasta, nii palju ingliskeelseid sõnu millegi pärast. Aga ma sain comeback ikkagi tehtud, aga jah, mul on, oli mälukaardil mingi probleem. Ja me just käisime ülemistest, mina käisin, jooksin kiruga sisse välja, ostsin klikist endale uue mälukaardi. Nii et loodetavasti on vlogmas ikkagi päästetud, et kui sa filmid full vlogi, mis sulle endale tundub tore, nagu me tegime Pörniga toredaid asju seal esimeses videos, et ma tahtsin kas või enda jaoks seda materjali ja ma ei saanud mitte kuidagi seda arvutisse. See oli nii frustreeriv tõesti. Aga jah, vaatame edasi, kuidas läheb siis. Ja siis, teine asi, kui ma sain video üles, siis seal oli mingi üks klipp oli ka valesti, ma pidin selle välja editima YouTube editoris ja nii edasi, nii edasi, edasi, aga nüüd see video vist on ikka õigesti üleval, nii et jah, tohutult tehnilisi tõrkeid. It's the end of the year. Everywhere on TV. Võtsime siia Baby Love poodi, nagu ma filmisin kõik ära juba kaameraga teile ja siis seda ei olnud. Krutisime praegu Mikuga nii palju tehnilisi probleeme, miks? Aga vaadake, siin on väga jõululik. Kui ilus. Sõike neutraalne kuusk, erinevalt meie kuusest. Aga ja selline on siis nende väga stiilne ja hubane pood siin Koplis ja kogu nende kaup on ülistiilne. Siin on jõuluasjad. Kas ma mäletan õigesti, et jõuluriided olid praegu pakkumises? E-poe pakkumises on ja jälgige Baby Love Instagrami. Siin on neil pandud valmis selline kast, juba valmis sussi sisse kõik asjad. Hästi mugav lahendus. Siis ja kõik on lihtsalt üüber stiilne, seda stiilsust õhkab igast asjast, mis siia on valitud. Meie lemmikud piipsid, väga suur valik piipsilutta. Miks seal chillib? Noel chillib, meil ei ole Björni kaasastena. Siin on üks smoothie bar, et see on selline concept store. Ja siin on mingid laste keha hooldustootud vist. Ja neil on siin ka mängunurk, et kui Björn oleks meiega kaasastana, ta on hoius, siis ta saaks siin mängida, et ülimugav tulla veid suurema lapsega ka. Aga jah, ma nüüd võtan telefoni kätte ja näitan oma lemmikuid tooteid instas. Nüüd ma jõudsin teisele korrusele, Mikk läks Noeliga õuest ajaks nutma. Ja siin teisel korrusel ma ei olegi varem käinud, ta välja, et siin on suuremate laste asjad. Mänguasjad suurematele lastele, mis on alati teemas vähemalt meie kodus.
kurikuulsad klotsid, mis meil on veel puudu, aga ma arvan, et varsti tulevad meiega ka koju. Ja see on Björni üks lemmikmängu asju. Mitte päris see ei ole meil kodus, aga sarnane. Ka väga aktuaalne teema meil. Rapping in cheer Just the worst time to be with someone special In all the movies there Kissing in the snow Holding hands and mittens Baking together at home I like the movies when I'm walking in the snow Cold hands and mittens Eating gingerbread home I dream of December nights Kissing under bright lights Snowflakes in my head Carols playing in the air I dream of December nights Kissing under bright lights Red bow in my hair Sleigh bells in the air The only thing I'm missing is you Stockings Me proovime minna Tot Cafesse sööma Loodame, et on kohti Aga laupäeva brunch aeg We'll see Nagu te näete, me saime koha ja me saime juba süüa. Mul on üks avokaado forelli toast, mingi singi juustuvõiku. Noel veel magab, loodetavasti juom ära süüa. Head isu! Stockings on fireplace kodus, ma vaatan YouTube ja puhkame kõik. No ainult sinu kõrval ma tundun nii pruun, nagu ma oleks välja mu reisilt tulnud. Nii kallis, nii nunnu. Jõulu outfit of the day. Ja mitu tundi on vahepeal mööda läinud, me oleme kodus olnud ja me ei ole mitte midagi asjalikku teinud. Ma ei tea, ma arvan, me oleme kodus olnud mingi, ma ei tea, 4 tundi. Ma olen lihtsalt YouTube vaadanud ja nüüd ma olen juba suht väsinud. Noel, vahepeal magas ka suht pikalt ja me jah, mitte midagi asjalikku ei ole teinud. Ma alati mõtlen, et kui... Kuidas ma küll nagu koristaks ja organiseeriks ja teeks kõik asjad ära, kui Björni ei ole kodus. Aga vahel ma olen üli asjalik, aga tihti päevaga lihtsalt puhkan. Aga ma mõtlesin, ma näitan teile siis, mis meiega baby luuvist kaasa tuli, nagu ma ütlesin, millega tuli pott. Aga nagu te näete, meil on siuke asi. Ühesõnaga. Kõige ilusam pissipott ever. Ma tegelikult vaatasin neid, kui nad reklaamisid neid oma Instagramis. Ja minu mõelest too hetk need müüdi üli kiiresti läbi. Aga praegu koha peal oli jälle olemas ja siis, nagu ma ütlesin ka enne, ma tegin praktilise valiku, sest see on asi, mis meil tõesti on puudu, mida meil tõesti on vaja hetkel. Ja ma loodan, et see sobib ka Björnile. Ja siis ma olin siia valmis. Ma valisin sellised piipsid. See on üli suur valik, aga suure valikuga on see probleem, et ma vaatasin praegu avasse ja ma võtsin number 2 suuruse. Et need, ma ei teagi, mis see number 2 suurus, mis vanuses see on... Eks ma siis uurin, kas ma saan neid juba kasutada või mitte, aga no meil praegu on ka, aga nagu te võib-olla teate,
siis lutte peab suht tihti välja vahetama, nii et need kuluvad varsti ära kas kohe või natuke saa pärast, et neid peab välja vahetama maksimaalselt 6 kasutusnädala tagant. Nii et jääb kuulet ise, kui palju neid kulub, kui sul on luti lapsed. Oh, hey there! Milline mugav asend, oodake, kus ma saan siit natuke. See maha ei kuku, see veel puuduks, et see kaamera kukub ühe korra veel maha. Ma mõtlesin, et avame meie adventikalendrid. Ma ei ole teile näidanud neid. See on Mikku adventikalender. No, mina ostin selle. Teda tegelikult ei huvita, aga minu meelest ikkagi võiks olla. Ja see on minu adventikalender, nagu te näete. Kinderilainel. Minu mõelest kindri asjad on nii head. Ja see on Björni adventikalender, mille ma tellisin selliselt lehelt nagu Fruit Funk. Ja oh my god, ma olen nii rahul, et ma avastasin selle. Ma nagu selles mõttes sain influentsitud, et ma nägin Instagrami storides seda adventikalendrit ja ma kohe võis seda sarnast. Igas ma pidin kohe tellima selle sellepärast, et Björn, ta fännab täpselt selliseid majuseid, nagu mis on selle adventikalendris sees. Täna hommikul olid rosinad sellises väikses kutsuga pakendis, nagu Tutti Frutti pakendi moodi. Aga siuke Paw Patroli pildiga ja need rossinud on täiega lemmikud ja siis teised on need siuksed puuvilja kommid, mis teda täiega maitsevad. Et siin taga on näha ka, mis on siin sees. Et siin on need puuvilja batoonid, puuvilja kommid, mingid õuna krispid, rossinad ja virsikumaitselised need. Puuviljakommid on täiega teemas. Ja ma ei tea, ma olin väga skeptiline, et kuidas Björnil läheb see, et iga päev avada ainult üks aken, aga ta vist nagu ei saa aru, et oleks variant rohkem avada, või ma ei tea, kuidagi see ei ole üldse olnud probleem. Et iga päev oleme avanud ühe ja täna hommikul tal oli esimest korda niimoodi, et me olime natuke aega üleval olnud ja siis ta ise läks sussi juurde, tal tuli meelde, et äkki peaks sinna vaatama, kui cute! Nii et jah, aga avame, või noh, vaatame, mis tema on siis täna avanud juba, aga vaatame, mis on meie jõulukalendrites. Kail, ma avan su jõulukalendri. Mis ei, ma olen avanud iga päev juba, et Mikki ei ole kordagi avanud oma jõulukalendrit. Kus on number 3? Number 3 on siin. Sul oli kinder see ma ei tea, mis selle tavaline see kinder šokolad. Ja siis vaatame, mis on mul. Kus on number 3? Siin külje peal on ka. Ja ongi külje peal mingi väike asi. See on kuidagi nii boring asi, mida saada minu mõelest. See väike muna. Ja mis on ülineleks asi, nagu ma tegelikult ei ole vistagi asja söönud veel, mis ma olen saanud kalendrist. Ma olen nüüd kõik korjant siia. Kas sa tahad oma šokolaadi või? Mikki ütleb, et ta tahab oma šokolaadi annama talle, aga muidu ma olen kõik need korjant siia, nagu te näete, ma ei tea. Ma peaks ilmselt avama jõulukalendrit pärast lõunal, kui mul on alati kohvi kõrvale mingi hea magusamps olemas, aga jah, siia maini on nad lihtsalt siin. Tahaks väga teada, kas teil on ka jõulukalendrit või te olete sellest traditsioonist täiskasvanuna loobunud. Ja kas teil käivad päkapikud, sest meil on nagu mõlemal suiss ka. Mikul on igapäev käinud päkapik. Aga millegi pärast minul ei ole päkapik käinud veel. Hakkas vist filmima mingi tehniline tõrge Vol 1000. Ma filmisin juba ära tegelikult ja siis vaatasin, et see ei olnud filmin. Whatever.
Nagu te nägite, me käisime Ülemistes, sest ma tahtsin käia paaris poes jõuluasju vaatamas ja siis meil oli vaja toidupoes käia. Ja praegu me paneme Noeli magama, nagu ta magab, aga ta vahepeal ikka virgub, sest ta nii kehvasti magas seal Ülemistes, et ta vist natukene väsis üle. Aga mis teeme? Nii, igatahes. Käisime esimesena siin sais ja ma leidsin sellise outfiti Noelile. Ma võtsin 68 suurus, mis on võibolla talle natukene liiga suur, aga pigem natuke liiga suur kui väike. Siis kaks kinkekotti, üks Frenzy oma, how you doing? Ja üks, mida ma lihtsalt ei saanud sinna mitte, seda üks, mida ma lihtsalt ei saanud sinna jätta. Noeli enda nimelu kinkekott, vaatake vahe. Ma ei tea, lihtsalt nii lahe. Ja siis veel siin saist. Ma ostsin sellise kuju. See küll ei ole nii lahe nagu see Karini ho-ho-ho, aga samasugune lihtsalt X-mas seda ho-ho-ho-ot ei ole tähedal. Ja ostsin Birnile numbripusle, sest et tähestik oma meil on juba olemas ja meeldib teha neid puslasid temaga. Sellised kaunised veel kuuse peale, mis ma ka koos Pirniga arvanud paneme. See oli kõik, mis ma ostsin siin saist. Järgmisena me käisime Pepkos, kus ma ei leidnud mitte midagi muud peale. Vili, nuinude, piparkoogi ja küpsise vormide. Viimasena me käisime Tigeris ja ma ostsin sealt üli palju nagu sussi sisse panemiseks asju. Aga kõigepealt ma ostsin kakao tegemiseks need, ma ei tea, teate küll, candy caneid. Siis osin niisama meile loominguliseks tegevuseks Björnile ja mulle vesivärvid. Siis osin samamoodi mingiks meisterdamiseks selle liimi. Siis osin jõulusalfakad. Siis samamoodi kakao tegemiseks ma osin need Nume Memme kujulised piimasokolaadiga kaetud ohukommid. Siis ma osin sellised õhupallid, candy cane mustriga Merry Christmas. Sellised asju ma lihtsalt ostan Tigerist, nagu kui seal on müügil sellised lahedad, mingid peo asju, sest just siis, kui sul on neid vaja, siis kunagi pole, nii et ma vahel varun lihtsalt ette. Siis ma ostsin meisterdamiseks paperit. Ja nüüd siis tulevad need sussi sisse asjad. Ma ikkagi ostsin ühe pulga kommi, et mõni komm võib ka olla päris komm nagu. Siis mullitaja, tema meelditajaga. Ja siis ostsin suupilli. Okei, ei olnudki nii palju asju sussi sisse. Aga ma ostsin veel meisterdamiseks kaks sellist värvirohelist, sest mul on üks idee, mis ma tahan teha, need jõulukaardid. Aga okei. Noel teeb ülevalt häält ja ma lihtsalt õpetan selle loomassi ära. Ja me näeme juba järgmises. Dad on duty ja loodame, et me saame selle üleväsinud beebi tuttu. Ei ole hea mõte kunagi ühtegi minakut üle lasta. Aga mul on siin pokaal punast veini. Laupäeva õhtu on, mind ootab mu remake-kinoa kanal Tops. Ja this is as wild as it gets. Aga näeme juba järgmises loomas videos. Cheers!